gwalen ar virionne. Un danevel savet a lenet gud Stéphane Carpentier. Naouvet tam. Mat, la zom diou c'had gant en tol, ar pol pegan. Tonke dal machat, a helgaria skrival. An de war l'er, e oa an ol war a leuret de von kuit. ur blad en c'hoc'helec le an anei, ma oa polpegan eut cuy o ti fretan gant o labr. O ti war filan e oa blen wen a robe. Poner e oa o daul hag a doute c'hoaz, a losket o devoan, de mat gribal, hanter hun, hanter ziun, a ziskwe e ker e oa o chusk, a vant da zeri a dare war ne. Diskwe e devoe de pepa ban e rolzil, douget gant daubol pegan, anat o c'higen o plijus ur evo distro. Fentus zo ken, pa voe troe d'ar ha ourien, a mirlinet skuiz gant obiro, hema ebran, hen e se golvan, hen e gwaelan, ken plije de war mes polpegan gant an evnet a gant ar chloten. Ur penat a rog digweout, e fizia greva l'ar gemenaden da visibul evit a oue. Evel seta, Paoe ar palez, muor eget ur vio vremen zu war an oabl, e vannas ar sarsin al laket, a garouez pop ar bobeganet a hanadas bo ar oabl. Anea, ur bout diou a skel bras bras, koinvet e vel ar gomoulen. Klevet e oe an trompelio ne heos kiltra. Douaran a e rejon bamet. ne oa be gwelet nep pol pegan, gant hini e bet biskwa. A brud kest, gwalen ar verione, a oa redet dre ar banelo, hag ar machal Mon area reas an didu ar mes pol pegan, hag an dugerien tre ar er palez, gant slakadek da war no. zo gortoz e oa roue, e varo kibet ker, lufre blewezeg anta, l'orchus sarpo trevel e ur c'hiliog voulouz war e dron. Po gwellas o ton tre, ez avaz en ez ao, hag e c'heaz e trez Meus pol pegan, ur c'had vaad e dim de gemer ur vojen buezek ur c'hoaz e na vije zonjet gante en ebet. Kredi ar an awalc, a elgar eas mirlin gant ar membestan hag e Na heta e dek a dim gwalen ar -verione? Ar a-s ar Ya. Ar respontaz ar pol-pegon. E gwelet a c'halen Ya. A-ste ket kivouti Kroge oa ar c'houanteges da an adi en evouez. Ne c'hallit ket Ar respontaz ar pol-pegon. Asante san degas a ar evit un a-beg kein evit gwele dar garante o trecha. Maneket evit se o poa kaset din kan adep? Yo, yo, vat, a responta sa roue. Pelec eman dan vez rouan ez da, a choule na sar poulpegan. Aman! Gant mam a roue e ar plach yoank, ma tape e bleu ad reu hir betege dioulis. Par e oa e zelo glas e velen emeradezen war an engwez. Skeedi e c'hoc'hen gwen lez ouz bandou an eol. E trez ega roue, e ze un mous c'hoar se garat a karantezus oa re muzello, a damstoui a reaz dirak ar meus polpegan.